วันนี้สภานักเรียนโรงเรียนวัดท่าสีโพเหนือเราจะไปทำอะไรนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ หลังจากตัดและคัดแยกดอกดาวเรืองเสร็จแล้ว เราจะนำไปขายที่ตลาดดอกไม้กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ Every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong. Don't wanna know if you're looking into her eyes, if she's holding onto you so tight, the way I did before. I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Ooh, it's such a shame. I hate you, I love you, I hate that I love you. Don't want to, but I can't put nobody else above you. I hate you, I love you, I hate that I want you. You want her, you need her, and I will never be her. 180 บาทครับทั้งหมด180 บาทครับ Just fun before I met you. Drink too much and that's an issue, but I'm okay. 80 บาทจ้ะจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ But I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and 4 years no cars. Now you're looking pretty in a hotel bar and I can't stop. No, I can't stop. So baby. หลังจากนำดอกไม้จำนวน 462 ดอกไปขายนั้น ได้เงินมาจำนวน 180 บาทค่ะ แล้วจะนำเงินที่ขายได้มาต่อยอดกันปลูกดอกดาวเรืองค่ะ ใครอยากได้ดอกดาวเรืองสามารถมาติดตามที่เพจโรงเรียนวัดท่าสีโพเหนือตรงนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Day I met you, I forget just why I left you. I was insane. Stay and play the Blink 182 song that we beat to death into song. Okay. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and 4 years no cars. Now I'm looking pretty in a hotel bar and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Lover that I know you can't afford. Bite the tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the collar of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. We ain't ฉาก3เทค4ก็ หลังจากนำดอกไม้ไปขายจำนวน 462 ไปขาย You shout it loud, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized